Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хулари коммуналлӑ хуҫалӑх предприятийӗсем хӗллехи йӗркепе ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Вӑл шутра Дорекс пӗрлешӳшӗн те хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Унта тӑрӑшакансем ҫулсене, кӗперсене, чарӑнусене, урамсене юр-пӑртан тасатас енӗпе кунӗн-ҫӗрӗн вӑй хурӗҫ. Пӗрлешӳри техника хӗлле хатӗр, ҫакна ҫирӗплетсе йӑлана кӗнӗ парад пулчӗ. Алиса Александрова тӗплӗнрех. Ҫак трактор хӑйӑрпа тӑвара кирлӗ шая ҫитиччен пӑтратса ятарлӑ хутӑш хатӗрлет. Вӑл пӑрлак ҫул ҫине сапма кирлӗ. Паянхи кун тӗлне 40 пин тонна материал янтӑланӑ. Ҫакӑ хӗл каҫма ҫитмелле. Унсӑр пуҫне предприятире Бионорд хутӑшне те туяннӑ. Малтанлӑха 150 тонна. Машин-трактор паркне ҫулсерен ҫӗнетеҫҫӗ. Иртнӗ икӗ ҫулта ҫакна валли 38 миллион тенкӗ яхӑн усӑ курнӑ. Кӑҫал эпир пилӗк ҫӗнӗ КАМАЗ илнӗ. Икӗ КАМАЗне ҫуркунне, тепӗр виҫӗ КАМАЗ анчахрах килнӗ вӗсем пирӗн. Вӗсем самосвал шутӗнче и ҫул тасатакан шутӗнче тӑраҫҫӗ. Кивӗ машинсенчен, ЗИЛсенчен, ЗИЛсене пӗтеретпӗр-ха. В основном ҫӗнӗ техника ҫине куҫатпӑр, КАМАЗсем илме тӑрӑшатпӑр. Тата пӗлтӗр пире хула илсе панӑ пӗчӗк пылесос. Ҫав питӗ мӗне пирӗн лайӑх ӗҫлет вӑл. Кӑҫал хӗлле тӗп хулари ҫулсем ҫине Турекс предприятири 92 тимӗр учӗ тухӗ. Вӑйлӑ ҫил-тӑмансем вӑхӑтӗнче ытти предприяти техникине те явӑҫтарӗҫ. Пӗлтӗр, сӑмахран, юр тасатма 124 машин пулӑшнӑ. Механизаторсем те ӗҫе пуҫӑнма хатӗр. Олег Шуваров предприятире 16 ҫул ӗҫлет. Хӑйне шанса панӑ МТЗ 82 тракторне тивӗҫлӗн пӑхса тӑрать. Ку тракторпа юр та хыраппӑр, тиетпӗр те, машинсем ҫине юр тиетпӗр. Кашни трактор хӑйсен районта ҫӳреҫҫӗ. Юр ҫӑвас пулсан эпир яланах хатӗр тытнӑ. Фара ҫутатмасть е ытти вак-тӗвек тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ытларах юсама пулакан кӑлтӑксем тупӑнкалаҫҫӗ, теҫҫӗ яваплӑ инспекторсем. Паянхи кун Дорикс предприятинче хӗллехи валли уборкӑна, техникӑна эпир в основном тӗрӗслерӗмӗр рулевой управленисене, ҫак тормозной система, чтобы исправлено бултӑр. Анчах та спецтехника умӗнче в основном халӑх ӗҫлет, чтобы исправное состояние пултӑр техника. Техника куравне ирттернӗ май предприятире чи хастар ӗҫченсене чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче 1973 ҫултанпа тӑрӑшакан Валентина Петрова та пулчӗ. Ӑна Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ятпа кӑларнӑ медаль пачӗҫ. Теме килтеп самосвал ҫине газ 93 машин пурччӗ пирӗн пӗчӗк машин. Тоннашӑн пӗчӗккӗччӗ. Эп хам ӗҫленӗ, ну, Московский районта ӗҫленӗ пирӗн. Тоже районсем пулнӑ. Эп яланах Московский районта ӗҫленӗ. Рабочисем самосвалсен ручной день тракторсем пек пирӗн пулман. Веҫ алпа ӗҫленӗ халӑхсем. Халь эпӗ завскладом ӗҫлетӗп. Ӗҫлеме лайӑх. Халӑхсемпе пирӗн халӑх пӗрле ӗҫлеҫҫӗ, дружно темелле ӗнтӗ, пӗр-пӗрне поддерживаем. Хӗллехи тапхӑр тӗлне ӗҫлекенсен штатне хальлӗхе 80% йӗркеленӗ. Юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче техникӑшӑн яваплисем талӑкӗ-талӑкӗпех сыхӑ тӑрӗҫ, ӗҫ графикне хатӗрлесе ҫитерӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑш машина мӗнле районта ӗҫлессине палӑртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.